Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote, can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Well, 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 well. Blessed love, blessed love, blessed love, guys. Blessed love. Wow. You know, today is literally, it's getting some shopping done, quick and fast, getting some stuff to send off for my mommy, you know, because, you know, Felicia, my sister, time has come to that time where she have to take the plane and go back her yard. You know, yeah, Jamaica, her yard. Yard number two. Yeah, so it is that time, you know, but I don't got my car today. So today, I'm gonna be taking a taxi, walking around, you know, in the sun. As you can see, mi in the sun already, you know, so we're gonna be taking a taxi today, a regular taxi, you know, regular duty on the journey, taking those Sea View taxi to Half Way Tree, you know. So that is the plan today. We're just gonna find down a taxi. And Felicia here got her second yard. Mi nuh want go away. Maybe mi can extend. Yeah, send her a second yard. Jamaica the first. And you see man seen winter. Yeah. Man put on the hoodie. The hoodie. You know, the winter coat. 'Cause him seh the sun is winter. You know, the sun is winter out here, so we just, one taxi just push out here. Mi see where it a go. Eh? How it is? Where? Half Way Tree? Yeah. All right then. It empty? Are we alone? Are we alone? As him step out, first tree. The AC there, quick, quick and fast. Man, I drive with the AC. Yeah, so mi a sweat. The man born fi black. Man, AC at the sun. Why the glass? This AC, you think get, this is how we are rolling with these taxi. No AC. No AC. No, you get AC now, but you don't need it now. What you mean? You get AC when rain a fall. Yeah. A nature that we are dealing with. You get AC when the sun, when the rain a fall, you tell her. All right. Eh? Yeah, no, that. Ah. You only get AC when the rain a fall, when rain dem a fi wine out. But when sun out. Gas too dear right now, man, fi you burn out AC right now. So gas too expensive? Brother, you buy a little 3 gallon gas and all last so long. And who we gonna blame it on? Right now, Andrew, we are blaming for you. Yeah, Jah. Bro, God, we are blaming for you. We have to do better. Because you nah balance the country. Sell him a sell it out all the way. And nah left none fi we. Nah left none fi we. Right now, we have oil there, you know. We have gold there, we have oil there. A long time we are here, but we nah see it. We nah see it because dem take it fi demself. We nah see it, 'cause we hear seh it deh and we nah see it and we nah get none, you know. A drought time. And dem mek we want fi worry like the country, boy. Everybody a go, man. As soon as Traore seh Jamaica, you can come out. Yeah, you gone. Oh, yes, man. Dem, mi a go over there, man. Brother, the amount of gold the man have over there so. Don't it? Oil and diamond. The man take back all dem mine dem, you know. Yeah, all dem gold mine dem. Yeah. Diamond, copper. Yeah. All, everything over the country there, you know. Everything. Man. And the man devour back everything. The man country rich. The man a build some bredda vehicle over there and some factory and some company and some farm. Jah Jah. That a weh we shoulda do. Hospital and dem something there. But yeah, man tell Andrew, you know, man seh, "Andrew, your resource that the country have, that's where your treasure is." You don't need nobody else. You don't need nobody else. Nobody. Our, you know, so fi we gold, you know, is we dirt, you know. Yeah, 'cause you see dem a mine out the hills dem and everything. A long time dem a do it. A long time dem allow dem fi do it, you know. When a we shoulda do the mining and a sell back to dem. Yeah. All a dem aluminum material dem. Dem material dem. Yeah. And the dirt mek it, you know. Yeah. Dem carry him down. It's a dirt. A dirt mek it down. Zinc pon di roof, a dirt mek everything. Jah Jah. So we have everything already. Bredda, dem know we gold, gold, but dem sell it out and give other people fi produce. Yeah, 'cause yuh nuh mind, 'cause mi deh yah a vlog, so yuh nuh mind. No man, do yuh thing, man. Mek dem know seh a Prophet Josh deh pon di line, yuh know? Oh, so yuh di prophet a talk di truth. Prophet, man a God. Yeah, man a God. Real man a God. Yeah. Nah talk bout no bogus weh a dip oil and powder. No. All we use is olive oil and water and prayer. We don't do nothing else. Yeah, no. Real man of God. And we see God move through the power of the Holy Ghost. 'Cause better no, no people never know seh the country need development. The country need people fi a see our needs. Yeah. And develop a country. Yeah. Fi help the Jamaicans, yuh understand? And the people all across Jamaica. Yo, yuh ever go down pon King Street, Orange and dem place deh, fi go to di store dem, furniture store dem, di appliance store dem, and realize seh we nuh see no Jamaican own any a dem? All right. Why? Because the government sell out everything to Chinese. And Indians. And Indians. We see dem own dem all. Yuh understand? And we, the people of the country, we can't get a piece of land fi buy inna dem place yah. A one shop fi open inna dem place yah. Chinese people and white and Asians. Asian or whatever. Dem have it all, get it. Boy, have it all. I don't know how fi dem link so strong with Bro God. That's when dem want anything. Look inna Half Way Tree. The Harbour Dash place the right side of the in front Brooklyn. Oh, yeah, Chinese people get that. Yeah, that used to be, that used to be COK office. Okay. COK used to deh deh one at a time. Okay, COK used to deh deh. Yeah, and some other places deh deh. But how Chinese come and just get it so? Open haberdashery. Right in the middle of Half Way Tree. And a black man can't get that. A true. So yuh see, we have been held down. We nuh inna no freedom. We are still slavery we under. Yeah. Black people still under slavery. Yeah, 'cause the people nuh really own nothing more than the whole thing weh dem give fi own a likkle shop dem inna the community. Look, yuh know? Look deh. That's why I own likkle shop dem inna the community dem. Watch wah a gwaan. The government set the people dem, set the police pon the poor class of people, especially the taxi man, the bus driver. Yeah. Man weh own him likkle new car weh him buy, young youth weh a drive. Yeah. Him see him with him ear knot up and him a bun him likkle spliff. And him seh, "A criminal." Pull him over. Terrorize him. Dig him up. A sweep all him foot fi nothing at all. Yeah, yeah. A tell the man fi open him foot. Wah yuh want him a open him foot for? Dem police deh, some a dem. A tell yuh. Yeah. Wah yuh want him a open him foot for? A sit down man a touch man pon like a search man. Why? Some a dem want touch man. Yeah. But why dem give the taxi man dem so much such a hard time? A wah nuh gwaan pon the road? We nuh do nothing more than we a run taxi. That's all. Hear why dem a pressure we now. The government set dem pon we. Fi mek, because the money is there. Yuh understand? Okay. And if yuh run a lot of tickets, yeah, and more revenue a go in. Tax pay, tax can pay, whatever can do, people can get paid. Yeah. So dem set dem pon where the money is making. Which is the taxi industry, the bus industry. Yuh understand? Yeah, yeah. So if yuh drop five ticket fi day, 5, 10,000 ticket, how much that? A want 50 grand that already, man. All right. Easy, easy. Easy, easy. That's all for just one area weh deh. And, all right. Yeah, yeah, yeah. I went to the traffic court already, yuh know, to pay ticket, yuh know. And yuh know the judge seh, "Is the police word against yours?" That means that yuh nuh talk. Yeah, yeah. No, police seh yuh run the red light, that's how it go. Yuh have to pay the ticket. Yeah. Yeah. So it's like a business there. Money a mek. Yeah, man, money a bring in. The judge a cash out big. And most of these judges are not Jamaicans, they are from abroad. And they get paid, they have to get paid in US. That's true. So nobody think seh dem nah work fi dem money. That's true, that's true. So the tax, and I seh the taxi dem do nothing. Yuh have one and two taxi man, yes, drive bad. That, I mean, dem just like get to the point then, so yuh have some taxi man weh really drive bad pon the road, yuh know, weh drive bad and thing, yuh know. But I seh the whole of dem, but some of dem, mi a tell yuh, right, boy. Some of dem do some messy thing. Yeah, mi can seh no, and yuh know what, police pressure. Bad people inna taxi work too, yuh know. Yeah. Bad man a put on dem gun and a decide fi easy. Yeah, so dem a change dem life. So him come a road, yuh know, and him a do him thing. Nah tek no talk because badness still inna him. Yeah, yeah. And him do him thing. Unruly driving. Unruly. But yuh still have to look out fi good people. But everybody suffer inna that area deh. Yuh understand? That's true. And one of the biggest problem now weh we have is that God seh, "If my people who are called by my word will only humble themselves and pray and seek my face, Man of God. I, God, will hear from heaven and heal the land." How much people a go a church pon Sunday? Dem go a party, dem go a different places, beaches. Yeah. And dem not going to church. Dem nah seek the Father. No. So yuh see, only time God will help us the right way a when we go before Him in prayer. The people of God go before Him in prayer. That's true. And call upon Him fi help. That's the prophet a talk, man of God yourself. Because we always seh sometimes the taxi man dem boy dem drive reckless pon the road. Cause mi as a man weh a drive, mi a tell yuh seh dem give mi a warm time the way dem drive. Mi a like, oh, dem drive so. Yeah. Yuh know? And I seh, mi seh, yes, sometimes police haffi tek step pon unu, cause dem drive away. But a nuh the whole a dem. So as a taxi man point of view, him can tell yuh wah a gwaan, why the man Oh, one cosmetic place deh deh? Yuh know. Yuh know, most a the taxi driver dem, dem carry lick from behind, yuh know. And dem just come and pull up right in front. Yeah, one likkle black slim girl working deh. Yeah, right in front yuh. So the man of God. When yuh stop pon the road, yuh haffi just look two time and three time and four time. Yuh nuh know who a come round the corner. No. Cause most taxi vehicle dem. Sorry about that, people. Yeah. Just get a call, yuh know? Yuh seh most taxi car, when yuh see dem, the vehicle dem, dem always have a hit from behind. Yeah, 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 yeah. Most a dem. Because guess what? People always a lick dem inna the back a the car. Why? I don't know why. Because dem pull over in front of people. Yes. Just sudden like that. Yeah, just sudden like that. Yuh see mi? And sometimes people nah look weh dem a go down. Yeah, because dem nah expect somebody to stop. Yeah. The way dem stop. As mi a drive already, I go cross one crossway. I'm gonna hear boom. In the back of the vehicle. Yeah. Somebody lick mi. And mi never a bad drive, no, no. But yuh stop somewhere weh yuh shouldn't stop. No, mi a go through the four-way like that. Oh, yuh a go through. There was no stoplight, yuh know. Yuh know, a four-way pon Mona. Yeah, yeah, yeah. But mi a go through it. Yeah. And somebody was running the back of the car. But dem fix it back anyhow. Okay, okay. At least. Yeah. But boy, but there are people that don't, not looking on the road. The other day, somebody turn in the middle of the road. Money man, yuh know, big man. And lick the car right side or something. And mi a go, mi a go so, but him a turn in the middle of the road. Yeah, and him a fix it back Sunday a come. A the right person lick yuh, cause yuh seh money man. Yeah, yeah, money. So yuh know seh. Man seh about 21 car pon the road. Aye. Yeah, man. So him coulda even give yuh one and keep that one. He seh have 21 vehicle. Yeah. Yeah, that means they are businessman. Yeah, yeah. So dem people deh fi lick yuh. Yes. People can take responsibility. Yeah. Specific people fi hit yuh. Eh? Yeah. Yuh know seh mi nuh really like the hitting thing, yuh know. Cause it cost life. Yeah. Yeah. And it can cripple yuh up too. That true. Yeah. So unfortunate. But preferably somebody who can take the responsibility. Take responsibility. Yeah. That is true. I don't want a bike man to lick my car. Yeah, nah get nothing out of that. Nothing at all. Nothing out of that. Nothing at all. Nah, guys, so deh yah with the prophet himself, yuh know, a man of God, a give some good reasoning and the journey. Because him haffi just go and talk because, yuh know, the car hot. So him a go and give some cool reasoning. Yeah. And the only AC that we a get the cool reasoning. Yeah, man. The sun hot outside. When you're driving a this taxi car, you will get the word of God and prayer. And prayer. You will hear gospel play, you will get the word of God, and you will get prayer. And if your faith is strong enough, you will, if you're facing a sick situation where your body is ill or a sickness, you can get healing also, because I flow into the prophetic and deliverance ministry that carries healing and power. Yes, sir. So you can get prayer and healing also. Even through the, even by the watching it. Yes, because I pray for people through media, and they got healed. Prayer is strong. Yes. So I know dem a ask yuh fi a prayer right now. Mi can hear dem a seh, "Kino, tell him fi pray fi we now, please." Yeah. Eh? Mi know dem a seh, tell him fi pray fi dem. Oh, well, yeah, I can do that, man. I can do that. Prayer is the best thing that someone ever asks for. Of course. Because it can heal you, it can deliver you, it can bring you closer to God. Of course. Depending on how you take it. Yes. So, before mi done talk, mi a go pray fi unu. Yeah. Right? Since mi bredren just meet him. Yeah. But we all come from the same community. Yes, I. Yeah. So, I'm a taxi man. This taxi man is a man of God. Yeah. Not a fool around taxi man. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Righteousness we dealing. And that is it. So righteousness is the way. You understand? Is the only way forward. So I'm gonna pray for you all. All right. So, Father, in the name of Jesus, I glorify you. I exalt you, Lord. I honor you this day. This is a day in which you have made. I shall rejoice and be glad in it. Lord, you are worthy. I worship you. Here are your people before you this afternoon, Lord God. All of you, none of me. Take full control, lead, direct. Here are your people online. They are viewing, they are listening, and they want to hear. Lord, I thank you for them in the mighty name of Jesus. I pray over them right now as the oracle of God, as a man of God who stand as a priest in this earth, who you have called and chosen to deliver your word to people. I decree and declare that, Lord, nothing by any means shall harm them. I forbid accident. I forbid every plans of Satan. I pray, Lord God, that their going out and coming in, Lord God, they will be protected in the mighty name of Jesus. I release the hand of God over them of protection. The word of God says that he that dwelleth in the secret place of the Most High God shall abide under the shadow of the Almighty. Today, Lord God, I pray that your people will abide under the shadow of the Almighty. The coverage of God will be over them. Your shield and protection will be over them. Lord God, if there's anyone that working evil among anyone online, I pray that that plan that they have planned to destroy such a one is nullified, cancelled, destroyed in the name of Jesus. Alabasukatal beobrakata. I command, Lord God, ekobrahasikatula bahaya. Changes in their life, Lord God, in the mighty name of Jesus. I sense in my spirit that there is witchcraft upon somebody that is watching. They had a sick foot, a swollen foot. Ah, liba kosombra gadaba hakuti di akanda. Your feet has been swollen. Yes. And you are saying that what is happening to you? But it's witchcraft. Be careful where you go and be careful who you eat from. I don't know who you are, but I'm praying for you today that the hand of God will be upon you. And every powers that come against you today, I come against it in the name of Jesus. In fact, I am sending it back to the sender in the mighty name of Jesus. Oh, so everyone that fights against you, I pray in the name of Jesus that they will see their reward by the hand of God. The hand of God will be upon them. Powerful, and they will fall by the hand of God. I pray restoration will come to your feet, healing and deliverance in the mighty name of Jesus. I release healing now in Jesus' name. Amen. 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 Yes. And I cause the favor of God, young man, however you are, I cause the favor of God, if God to find you in the mighty name of Jesus. What the cankerworm and the palmer worm have stolen are taken away from you. I pray that it will be restored sevenfold and that you will be comforted before God. I pray in the mighty name of Jesus for everyone else that is online that has a problem. I speak healing now in the name of Jesus. I command that every forces of darkness and every plans of Satan will be destroyed. I also pray for the people in the car right now today in the mighty name of Jesus that is hearing my voice, that is around me. I pray that the situation you face before you in the mighty name of Jesus, the problems you face before you, they are solved in Jesus' name. I pray that nothing by any means shall harm any of you. As you go out today, the protection of God will be upon you. Your steps are ordered, and the favor of God is over your life in the mighty name of Jesus. I speak into your life a word of restoration, a word of healing, and a word of deliverance. And whatever you faces today in your life, tomorrow you will see it no more. Yeah. I thank God for you, and I bless you all in Jesus' name. Amen. Amen. And amen. Man of God. Hallelujah. Hallelujah. Man of God. Hallelujah. What a taxi to take, eh? What a taxi to take. Right taxi, bro. Yeah, stop the right taxi, come out the right time, you know. Yes. I've been take taxi for the longest while, you know, because I don't got my vehicle. And look at the taxi we take. Oh my Lord. Amen, amen. So, man of God, big up yourself. Yes, man. You know, continue same way. So, yeah, we say, you preach this thing online. You have a platform for yourself? Well, I do have a platform where I go out to church, but I'm going to start my thing on TikTok and Facebook soon. Okay, soon. Soon. Okay. Soon. So you got no handle as yet. So soon, soon. Big one. Soon. Okay. Soon, you know. So he's got nothing right now, so soon. That would be nice for dem come over, come go and listen to you. Yes, man. You know, preaching. Thank you so much. Okay. the word of God. All right, let me do something else for you. Hallelujah. Thank you, Lord. Because mi get a seed. Right? So I'm going to bless whatever. Bless the seed. Amen. Father, in the name of Jesus, I pray over this woman as she deposit into my pocket today, Lord God. I pray, Lord God, that this seed, Lord God, that she has deposit in the mighty name of Jesus. I pray that, Lord God, it shall return to her sevenfold in the mighty name of Jesus. The hand of God will be upon it, and her increase will not diminish nor decrease in the mighty name of Jesus. Seem like you're a preacher too, you know. Lord God, I pray that, Lord God, her bread, her source of giving, her source of income will increase. Lord God, I pray that whatever she receive, Lord God, the congo worm, nor the palmer worm, nor the caterpillar will not eat it away, but it will increase, it will expand, it will extend, Lord God. And Lord God, she will have enough to give and continue to give. Lord God, this seed goes into a good soil, and it therefore good fruit must come in the name of Jesus. So I bless her pocketbook, I bless her purse, I bless her account, I bless her, Lord God, that people that don't even know her will see her and say, "I just want to bless this woman with her money," in the mighty name of Jesus. I pray that her overseas connection in the mighty name of Jesus will increase. And Lord God, they will not be afraid to give to her. I release money from New York in the mighty name of Jesus. I release money also, Lord God, from the Cayman Islands, from the US, from England. I release money in the mighty name of Jesus. Whatever connection she has, Lord God, overseas, wherever in Jamaica, I pray that there will be an increase to her in the mighty name of Jesus. I bless her now, and I bless her with. I cause the favor of God to find her in the name of Jesus. Oh, Labakata. You are building a house? No, I don't live here, you know. You don't live here? No. You're not building overseas neither? Well, yeah. You're building overseas? Yeah. Yes. The Lord is gonna favor you. Amen. Amen. And your building is finished. It's complete. And everything that you needed for it, it's there. God is releasing it in the mighty name of Jesus. Psalms 37, verse 4. Amen. I bless you. He shall supply your need according to his riches in glory. Amen. Amen. Yes. Amen. So you are blessed. Amen. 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 You are blessed. Keep doing what you're doing, and I'm seeing that you has a good heart, and that's the part that God judge you from. Yeah. Okay, and keep doing goodness. Don't let nobody corrupt that part of you, your heart. Guard your heart. Amen. Amen. Guard your heart. And if there's anyone that have you up, or you have them up, or you cuss them off, or dem cuss you off, let it go. Forgive them. Amen. Amen. Forgive them and let it go. Because you are guarding your own heart. Yes. And if you allow corruption to take over your heart, Yeah. it's gonna hard for you to communicate with the Father. True. Because he said, "How can you love me, God, who you can't see, but I can't love who you can see?" Yeah. Okay? So that's where it starts, loving people. It starts there. Then you will be able to love God. True. Amen? Amen. So I don't know how people go into church and they don't love one another. True. Because Amen. there is no way God is gonna accept your sacrifice of praise, because it's not coming from a good altar. If your heart is corrupt and blocked up with evil and bad mind and unforgiveness, God is not hearing you. I'm telling you, He will not hear you. True, true, true. Will not. You are blocking your own self from God. This is in the Bible. Let me tell you what the Bible says. The Bible says if you have bad mind, you are like a stone load going over a hill. You are stagnant. You can't go. Can't go. It's possible that truck might run back down the hill. True, true, true. In fact, it might broke down on the hill and it can't go any further. Can't go no further. That's what bad mind does to you. Yeah. So the more you love people, wish for people. The word of God says, "I wish above all things that you may prosper and be in good health." So the more you wish for people to prosper and be in good health, even if they themselves hate you and think bad of you, you wish for them good. Of course. Because what? You're conquering them with the power of love. Yeah, with love. Amen? Of course. So I want to bless you all and thank you all for listening to me. And remember now, nuh have up nobody. No. Let them go. No. In Jesus' name. Amen. Amen. Why, what a taxi to take, boy. Mi a tell yuh, man. Yuh know, it sound like yuh from Africa? No. All right, let me tell you what happened. I think the Lord graced me with an anointing from that country. From that country. Yes. Because when I talk, my voice shift to that kind of way. Yes. And I flow in the realm of the spirit like that. Yeah, and when I'm at church or doing any meeting, my God, miracle, no, no. Yeah, yeah. I'm telling you. Yeah, because it sound like you got that slight African accent as well. Yes. When you're I'm Jamaican, but yeah, that comes upon me. I was praying for a lady at Half Way Tree Primary some time ago, many years ago. And when I was praying for the lady, I was prophesying to her, and I feel an overpowering of like something come over me, like anointing, and I began to feel that power, and I began to talk different. Oh. And I was speaking in different type of tongues. Tongues. And I find out that that language, African language, anointing came upon me, and the Lord said to me, "That's a mantle of a great man from that country." Okay. Yes. Remember, like Elijah and Elisha? Yeah. When he was going up, he said, "I want that mantle." But Elijah said, "You have to see me. Make sure you watch me." Yeah, yeah. So when Elijah was going up in chariots of fire, the mantle fell and Elisha catch it. So mantles are like that. If someone dies or that, you can get the mantle if you're in the right place at the right time. Right time. Yes. Yes. Like Moses, Joshua was following Moses, and he never leave Moses at all. When Moses died, Joshua take over. The mantle rest upon him. Yeah. And the same grace Moses had, Joshua had. So mantles are like that. Okay. Yes. Okay. So if you have grandparents or so, or father or mother that are in ministry, it's good. It's good that you follow them, watch them, pray with them, go around them, because you might just come out even greater than them. True. Yeah. True, true. And that's why it's good. That's so true. Yeah, guys. So anyway, thing, guys. So today's the day, I must say, my sister is leaving, so we are going to get some shopping done to set up some stuff for my mom and for herself as well. To say, you know, Mommy want the whole shop. Yeah, mommy want the whole shop. She always want, like, I know you can't leave Jamaica without the patty. You know, that's always the main thing. Patty. Yeah. My God. Can't leave Jamaica without the patty. But the KFC not so bad, no, but KFC. But the patty, yeah. Yeah. Always the thing, so that's one of the things we're gonna get already. So guys, anything, God bless and love, peace. We here on the road into Half Way Tree. Man of God, big up yourself. Every time. Peace and love every time, driver. Every time. Peace and love. Aye. Blessed love. Peace. Yeah. Taxi Preacher. Yeah, man. So guys, so this is his church, yes, his temple. Yes. So when you come and you take it, just prepare to get blessed. Amen. Man of God. Every time. Just check out the preacher taxi, you know. Preacher. Respect, General. Preacher taxi, so we are going to Brooklyn. Yeah. Then we go back down now and then go town, we get the, yeah, juice, man. Poppy campus already. No, no, no. They got the Poppy too, and Jack. Alright, guys, so here in Half Way Tree. I know people want something like Just leans back a touch. I mean, it's near perfect precision. You see where the goalkeeper's hand is. If that's on target, it's in. Wah gwaan over here so? No, sir. Up and phone, seal up and cabbage, seal up and watch, seal up and perfume, seal up and jewelry. Yo, Kingston, yo, Kingston. Ah, big up, big up, big up, big up, big up. Woman seh she want callaloo, man. We go buy di cut up. Okay, get ready? Okay, okay. Oh. We nah go nothing. That's what the man a talk. Oh. And the man seh, "Oh, try and come get it." Dem get it. Yeah. So what did it for? Okay, him seh. And then we come back, we just pack it up. No, keep it back, man. Callaloo, callaloo, callaloo. Get some callaloo. Boy. Four, all right? Yeah, I'm gonna flat now, boy. And mostly snacks yuh want, right? Yeah, and more on the, remember the bag we buy, the Ziploc bag? Ziploc bag. Up on the next shelf. Ziploc. Almond vanilla milk pretzel. Ziploc, where is the Ziploc? Where are the Ziploc? The Ziploc bags. So I'm looking for the Ziploc bags. While coming into supermarket, you know what's the deal. So we have to To work wid di deal, 'cause from mi nuh know what's di deal already. So let mi find a Ziploc bag. I know which counter a weh deh. But let me see. There are Ziploc bag. Alright, so it must be right round here. We have the cling film. Here they are. So, this one. Mama! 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 This bamboo. Let's go around. What that? The cinnamon. Yeah. I eat that right there, sir? Yeah. Yeah, give me one big one. Yeah. And then mi a get vanilla from the guy. Butter biscuit, like, you know, the butter biscuit? The yellow bag one. Yellow bag. Yeah, you know the, you know that? Next aisle. How much one a dem? How much one a dem use it at school? Nuh deh, sir. I never know one, yeah. Must see dem butter use eat at school change. Yeah, mi get banana. I go see dem bulla deh again. No, yuh nuh see banana bulla. Weh yuh a talk bout? No, pineapple bulla too. Two pineapple, two banana. Yeah. No, remember, no one can touch it. So, inside out. So, I can't say anything. Johnny doesn't even know his cousins. Oh, is it? He said, you know, he's still on the I like them. Yeah. Oh, is he? I didn't know. Mark, man a smell the munchies, mek man want munch. Yuh want munch? Yeah. Man munch though, man. Man love munch when him smelling these munchies. Man munch. Take up something weh yuh want munch, no, man. Take up weh yuh want fi munch. Oh, wow. This is my sister now. Last time yuh see my daughter, here's my sister. Yeah. Always. Yeah. I have the butter bread dem fi get. And the patty dem. That's right. We nuh done yet, yuh know. Eh? We nuh done yet, yuh know. We do. We have butter bread fi get. Have what? Butter bread. Eh? Yuh bag nuh long. Okay, okay. Alright, guys, so we're done with the Brooklyn shopping. Yeah, patty. So I'm gonna get the patty now. And then now. Bwoy, di sun turn right up. Yeah. So, Felicia plan to bring up di whole of Jamaica. Seh, mi go North Coast, mi go West, mi go East, mi go everywhere. Nah, so, yuh know, it's time. If unu nuh see mi, mi deh here. Well, she only here for the Cranberry House opening. Yeah, I would tell you. Should the house opening done now, she can go home. You know, that's what she all came for. You know? Yeah. I tell you. Well, because it's Cairo's birthday coming up. Extended family, that's why I'm going back so quick. 3 weeks quick. 3 weeks not quick. Mi nah waste 3 weeks, bro. It's been 3 weeks. Yeah, move quick, same here. Water di callaloo. Wake mi up. Water di callaloo. Yeah. Man, di bag heavy? Oh. 200, 200. Bro. Yeah? Hey, hey, hey. 'Cause you hold my hands. I'm walking in a victory for your power. 'Cause you hold my hands. When Jesus comes, let today be the day. You come for the weak, bless you. And the strong just the same. And the strong just the same. Oh, yeah. And all will believe in the power of His name. Come, Jesus, come. We've been waiting. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every Oh, we never buy the bag. Oh, dem inna bag. Truck man dem a nice, man. Come, Jesus, come. One day he'll come, my brother. One day he'll come. One day he'll come. Yes, that face to face. Oh, yeah. Come and lay it all down. 'Cause it might need to wait. There's no need to wait. Your past. Your past will be won. I save you. When mi left down. Save you, save you, save you. Water, paper. Yuh see di taxi dem or something. But dat a go wait and yuh never leave. Driver, weh yuh a go? Mi waan know yuh route. Oh, oh, Sea View mi a go. Yeah. Yeah, weh deh? Come fi sure, something small, easy fi load. I tek something small, easy fi load. I'm searching for taxi. Weh yuh seh, ready to move up with that tree, yeah? Okay. Is anyone going to be able to stop this attack? You can go buy one day, you know. You can. I say you can from here. Life boss. Yes, sir. I know seh jelly water, just cold one drop. Oh. Later mi a restock up. Yeah. Come get something for my mother. Let me tell you. The coconut wrap. Yeah. Alright. Yeah, man. You should try the coconut wrap. You know, man. You give her to the sorrel. The lyrics. Eh? Yeah, yeah. No, the nugget something weh yuh seh yuh have the. But the one name again weh yuh seh it come like chunks. Yeah, coconut nugget. Yeah, yuh have that one deh? Yeah, man, I have that one deh. Yeah, I want that as well. Yeah. Yeah, man, I'm gonna make some more, man. Treat you nice, you done know. Yes, yeah, mi a tell yuh, mi a tell yuh before mi go away. Treat her nice. Yeah. Treat her nice. Yeah, that does. Yeah, 'cause she seh she never deh yesterday, yuh couldn't defend something another. Oh, the coconut nugget. I say you just put it. Yeah, boss. We talk, thanks. Yeah. Yeah. Yeah, make sure try this. Give me two coconut wrap. We'll try one. Alright, let me see. A one album mi have inna deh. A one yuh have? Yeah, mi a go back some more stock. One last one mi have. So, coconut rum. So, come to that one deh. That one deh. Oh, well, let me get it. No problem. Mi waan try it. She have to go try that one. Mi a tell yuh seh, yuh see the platinum one? Yeah. It bad, yuh know. Yeah. But like the platinum sweet. Sweet. Yeah. If yuh love, if yuh have a sweet tooth, yes. Your style, guys, right away. The platinum one is really good, yuh know. But trust me, this sweet. Turn up inna that. 'Cause the platinum weh yuh use well ripe. Yeah, ripe, right. So that a fi the sweet people dem weh have a crazy sweet tooth. Yeah. A small coconut water as well too. Yeah. So mi have next one, it frozen. Okay. Very nice. Platinum one, but if you're a sweet tooth lover, you can try, but it too sweet for me. Yeah, it's sweet, man. Yeah. Sweet. Alright, so one for 400, but when you're ready, $1,000. You know what I mean? Oh, for this one? More than double up. Yeah. Oh, okay. Cold and sweet, all dem. I choose the best set of tastiest jellies to bottle. So you know when you drink that, sweet and nice. Yeah, yeah. You know what I mean? Nah, but think too. I beg yuh one bag now, please. I get this. Hey, one day we have to come bring yuh inna the kitchen and yuh show dem how yuh do yuh thing, man. Yes. Definitely. Yeah, with all these products. So, yeah, earlier mi did seh, 'cause mi know inna yuh intro song, yeah, dem a seh, no, dem nuh want yuh mother drink sorrel. So mi a seh, if yuh a go put some of the wrap. Oh, put some sorrel inna the wrap. Oh, we wait till December for that. Yeah, wait till December for that. 'Cause yuh know if December come, yuh can't drink sorrel, something is something really, unless yuh nuh want sorrel, right? Yeah. Yeah, tradition. It's a tradition thing. Inna Jamaica, so yuh hear that? Yeah. December, sorrel. Get it right, you know what I'm saying? That is it. Yeah, inna life. Yeah, man, one life pass. Alright, guys, so I'm gonna head to Ibo Spice to get some juice now for mommy. And that will be her. You know, mommy, sorry, you know. For the next trip, you can get a wrap. But I'm gonna need one of these wrap. Mommy, sorry. You know, 'cause him only have two. So at least you're getting your nuggets, coconut nuggets, put in your food. Alright, you give me that, 'cause I take a chill little bit. Alright, alright. Alright. So, Moses, you know how the thing goes already. Yeah. So, big up yourself. Big up, like, let me see a lady, she, every time you drop one of these videos, videos, people all out reach out to me. So I wanna thank this platform, you know what I mean, making the dream come true, bringing the information, yeah, to the Cardinals of Jamaica and to the rest of the world. So you're doing well to provide, yeah, some marketing, you know what I mean, and also to let our fellow Jamaicans and anyone who's really interested in natural food, they know that, hey, dem can come right down to 18 Darling Street, have some different kind of options in their cuisine. Yeah. You know what I mean? You're tired of the old same old, same old. Yeah. You got something different right here, you know what I mean? Yeah. So come check us out right here, Alkaline Delight, eat for health and taste. Watch out. Yeah. Yo, yo, see wah gwaan inna Jamaica, else. War dem a war. War dem a war. Yeah, life inna Jamaica. Alright then, guys. Say nothing, so Moses. Yeah. Big up yourself. Big up, man. Go and wave the rod. Alright, come on. Eh? Come on, come on, let me put the lock on them. Oh, the box. You put up on top of that? Eh, on top of it. Yeah, can put the box. Nice suitcase. Yeah. Hello, the bag deh behind you. Eh? I can go with me. What is it, carry on? Yeah. That's all I can do. Eh? Food. Party. Dem a go slide up. Aye, aye, aye. Yeah, tell you. Aye, aye, aye. No, man. When yuh going out, yuh nuh go a airport. AC on, man. Go on, go inna car. Yuh give mama, yuh nuh give mama hug. Give mama hug before yuh go. Mama hug. Give mama hug. Bye. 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 No hug, no crying this time, mama. No, yeah. Mama fit, man. Yeah, no crying this time. Sample. Go, gwaan. Hug. Eh? Yeah. Let's hug. Nah run again and bawl. Cause. Nah run and bawl. Come, Sample, come. Sooner than you think. Put him inna seat. Cairo, go on in. Put Sample inna seat. Hey, kid over there. Hey, Sample. Drive, Sample, drive. Go on. Sample a steer. That one, I'm going that one. Yeah, turn on the AC. You okay? You see it? Yeah. Alright, well, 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 well. Guys, yuh know it that time. Felnico. Sis. Felnico, sister Felnico is off back to the UK. Alright, sis. Yuh know, not sis. No, I'm off to Obsessed. Jamaica. Yuh know, she's returning back to the UK. Yuh know, the stressful country that it is. Back to the stress, yuh know the thing goes. So, Cairo, you ready to go? Look. You wanna stay in Jamaica? You wanna go to England? Okay. So I guess Cairo wanna go back home, so from Cairo wanna go home, yuh know the thing goes already. Cairo wants to go. Okay, where dem a go? Alright, guys, so literally heading to the airport now. So we're not, the flight is a bit delayed, so yuh know seh it's a late flight tonight. 'Cause it's delayed already, but a couple of hours already. The man a ride, him a ride with him rifle dem, and yuh see it. Yeah. Dem fool. The bike police a ride with him rifle so inna the air. Like, come on, one balance him lose, mi sorry fi him, yuh know. So the flight already delay a couple of hours, don't it? FL? What's that? The flight already delay a couple of hours. Oh, yeah, yeah. Yeah. 3 hours. 3 hours delay already. After 9. Yeah, so it's a late night flight for her. Yuh know, so we don't know what caused that. Probably that's the last England flight coming in. No, the thunderstorm a gwaan over England and the flight that was leaving there delayed. Okay. So it had a knock-on effect. Okay, so I guess this, she said was thunderstorm was in England. Yuh know, not Melissa storm, thunderstorm. But we're on our way same way, so we're heading there, so you're gonna see what's happening. And she's crying to leave Jamaica. Yuh know. Hey, I'll be back sooner than you think. Sooner than you think. Alright, guys, yuh know the thing though, so blessed love, blessed love. Peace. Yeah, juice and one. Juice, I tell ya. Hold on, hold on, hold on. Yeah. Bless up. Yeah, man, bless. Yeah? You try this one? Ah, you try this one. Alright, guys, straight in to check in. Yes, guys, straight in. You're lucky. And give a meal ticket. Okay. Yeah. $1,000. Come. Money. You? Cairo. Cairo. Bye. Bye. That bag, you know, I throw a patty in there, you know. Oh, yes. Yeah, patty in there. Go take off the man. Alright, sis. Later. Ah, bro. Yeah. Yeah. Bye-bye, Cairo. Bye, extended family. Bye. See you on the other side. See you, Cairo. You wanna say anything to YouTube or YouTube? What's the name of your channel? Like and subscribe. All right, bro. Yeah, later. Later. Oh my God. Cairo. You know. Bye-bye. High five. Alright, guys, so That is it. Sister gone check in, and she's off back to the UK. You know, off back to the UK. Remember just the other day, it was my daughter, and now my sister. And I guess it's gonna be time for me to be right weh yuh think. Time for me, 'cause everybody a fly left mi now. So my time fi go choo too. You know, that my time is popping up for me to go and get my break. You know, some summer break and come back fresh. You know, fresh and come back on the grind. You know, so blessed love, guys. Blessed love. And remember, please to put the thumb. Remember, please to put the thumbs up when you're watching. If you're watching and you haven't put the thumbs up, how could you? Please remember to put the thumbs up when you're watching Kino Life in Jamaica. You know, thing go. Blessed love. Nothing but, nothing but love. Dream team, one team. And let we go. Peace. We out. Watch ya now. Yuh see it, Life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better ending.